Lähme Helsingisse. Siinä on minun Starbucks. Mokka, cappuccino, sulla oli ka cappuccino. Linda on ka meiega. Björn on meiega. Mikka on meiega. Ja minä. Ja me lähme päivätrykkillä Helsingissä, kun se ei ole niin ammu saanut. Heiä! Ja meillä olisi niin, niin kiireks hommikolla verästyt nyt, kuka juoksimme siihen. Ajatui. Meillä olisi niin, ei mitään nyt kirjoittaa mitäkältä. Meillä olisi siis niin kiireks, niin että mä pean ennast kokku võtma ja natukene miikkima ka laevakel. Aga... Vai! Pirni esimene kord. No! Vaja kogu aeg maha visus. Käisimme söömas Esplanadi kohvikus ja nüüd on kõhud täis, me ei ole keegi söönud midagi palju parem on olla, kui kõigi kõhud on täis. Kõrgi ka kõhud täis. Mis tellime? Kape. Mis tellime? Nüüd jääme. Ma pakun, et jää kohvi. Ding, ding, ding. Pakun, et cappuccino. Ding, ding, ding. Ja ma võtan ka mingi jää kohvi. Väga. Sõbrad, kohe on meie kord. Meie ajakava läks kuidagi tihedaks ja kuna mitte keegi ei tahtnud tulla minuga ühelegi karussellile, siis ma loobusin plaanist minna Linnamägile ja oleme ikkagi siin kesklinnas. Ja et mitte ainult käia poodides ja nautida seda head ilma vahelduseks, austatud, see on isegi natukene palav. See on mega mõnus. Siis me tulime vaatama seda kuulsat kirikut. Ja äkki keegi klõpsutab must paar pilti. Ma käisin vahepeal raamatupoes ka, siin on nagu see best raamatupood Starbucksi kõrval. Siin on kolm raamatut. Ma tegin ju nii, ma ei vellinud seda. Lähme tagasi laevas. Inimesed on väsinud. Ma võtsin endale ühe kohvi veel. Ja Björn saab ka natukene oma jalga sirutada. Mis me tegime siis? Meie reis. Me tulime 10.30, meid on kell 16.30. Ja me oleme kõik mingi täiesti läbi. Isegi ei teinud midagi nii vaata erilist. Käisime veits poodides ja võtsime ringi. Võtsime toonatsi tõssime kaasa. Võtsime kohvi. Käisime sõlmas.
väga mõnus päev. Ja nüüd me... Võibolla ma filmin veel natuke laiemalt, võibolla mitte. Ole näha. Pjörn küll väga palju magand ei ole, aga pole hullu. Kuidas see käib üldse? Okei. Uued modernsed. Hakkame nüüd jõudma Tallinnasse. Väga ei filminudki siin laevas, aga väike sel jäi magama õnneks. Saame olla rahulikult. Ja võibolla ma autos näitan, mis ma siin väga midagi ei ostnud. Ja ütlen aitäh, toreda reisi eest, Linda, Nick, Pjörn. Soome laev, no more. Me oleme nüüd paar tundi olnud kodus. Vaadake, kes siin on. Maiki. Ma olen nüüd olnud kodus natukene aega. Ma räägin natuke vaikselt, sest Pjörn alles jääb magama. Aga ma lõpetan ilusti video ära, et Mikk läks ära kodust ja mul on alone time. Vaatan YouTube'i, minul on siin niisama. Ja lubasin teile näidata siis hooli. Ja te raudselt arvate, et ma olisin mingid ägedeid riided või midagi sellist. Nope. Ma ostsin siis söögipoolist ja kolm raamatut. Näitasin vist eelmises videos ühte raamatut, mis ma loen. Ja siis ma juhuslikult avasin, et sellel raamatul on teine osa. Ja I couldn't be happier. Selle pealkiri on siis hõbedasest need tiivad. Siis ma hakkan kohe seda lugema, kuigi ma just alustasin eel ühte teist raamatut. Ja siis ma ostsin kaks seda. Sofia Saarenbrant on üks mu lemmik Rootsi autoreid. Tal on kaks raamatut välja tund, mida mina ei ole lugenud. Nüüd ma hakkan mõtlema, et äkki ma seda ikkagi olen lugenud. Ei, ma ei ole seda lugenud. Okei, super. Kolm raamatut. Ma oleks sealt ostnud veel raamatut, kui ma oleks saanud. Seal Starbucksiga samas majas on see... Akadeemi, ma täpselt ei mäleta, mis selle nimi on, kuidas see nimi täpselt on. Äkki siin vahel on check. Akadeeminen kirjakauba. Keskuskadu 1. Ja seal on nii suur valik raamatuid, ajakirju, kirjatarbeid. See on nii lahe raamatupood. Soovitan. Ja siis laeva pealt. Ma sain oma lemmik keksi šokolaadid nii heas suuruses. Sellised minid. Täpselt paras üks selline päeva pärast lõuna kohvi kõrvale. Ainju? Ja vaadake, kui lahe šokolaad. Marabu jappiga. Japp on sõike nagu marsi moodi šokolaad. Vist Snickersi moodi. No, kindlasti ülimaitse. Ranna käis vahepeal siin, tõi mulle sünnipäeva puhul nii nunnu kimbo. Keda ei tee lilled õnnelikuks. Mega cute kimp. Ja siis muidugi me võtsime Arnoldsit donutsid. See valge šokolaadi oma on minu. Vist hästi pime on. No, õhtu on käes.
annate andeks. Siis see piimašokolaadi oma, mis on seal vasakul, see on Mikku oma. Need vast jätame siis hommikuks, et homme on laupäeva hommikain ja nii sobilik. Ja. Natuke olen kade kõigi peale, kes saavad öö laulu peale olla, aga pole hullu. Mul oli sellegi poolest nagu nii tore päev. Ja lõpetame selle video siin kohal ära. Suur aitäh, kui vaatasid siia maani. Palun like seda videot, kui sulle see meeldis. Võid tellida minu kanalit, ma oleks üli õnnelik. Ja järgmise videoni. Tšau!